Rede ba Rai halo krítika hasoru membru Parlamentu Nasionál, tanba la diskute kona-ba povu nia halerik. Koordenadór Rede ba Rai, Pedrito Vieira, hato'o krítika ida-ne'e, tanba durante ne'e deputadu no deputada sira ne'ebé tuur iha Parlamentu Nasionál la halo diskusaun ruma kona-ba povu nia preokupasaun no halerik sira, maibé sira ida-idak buka defende malu, defende partidu, no defende ida-idak nia lideransa de'it. Tuir loloos problema eviksaun sira ne'ebé akontese durante ne'e, halo povu barak sai vítima. Deputadu no deputada sira tenke hakbesik an ba povu, rona povu nia halerik sira, depois lori ba diskute iha Parlamentu Nasionál. Bom, governasaun Timor-Leste ne'ebé mak durante ne'e ema hotu tane aas, ema hotu luta, ema hotu tau matan. Karik hato'o informasaun balu ne'ebé mak ha'u asesu katak prosesu naruk ida atu hasai komunidade sira-ne'e, ne'e iha envolvimentu máfia sira. Problema mak ne'e, ema balu FTL, ou FDTL sei ativu maibé nia haknaar an iha broker. Por isso, nia naran mak tanque de guerra. Ida-ne'e, nia ne'e sei ativu FDTL, maibé nia envolve iha vida sivíl, nia mak halo kontaktu hamutuk ho emprezáriu na'in-rua. No dokumentu ne'e ita dau ba, se maibé hein tan karik oras naran, pasti tudu ba maluk sira hotu. Kona-ba sektór Estadu terras, informasaun ne'ebé mak ha'u rona, oras iha Kilima, tanba iha prosesu laran, Sekretáriu Estadu nia naran FDTL ativu ne'e halo presaun ba Jaime Oliveira atu aseita husi kompañia rua no mós nia rasik. Ne'e mak sina, maibé ida-ne'e informasaun ne'ebé mak ha'u rona, kredivel. Tanba ita mós halo presaun ba nia. Ministériu Justisa mós agora koko. Ha'u rona hamutuk dehan katak atu prepara eskrita, maibé dehan sosiál mak informasaun ne'ebé mak ita rona. Ba prátika polítika ne'ebé mak sira halo ba komunidade hamutuk, siko, adi kan langsung 52 família ne'ebé mak sira sobu tanba máfia tama iha laran. Imi bele bá konfirma ho nia mós. Nia durante nia presaun ne'e, ha'u nu'udar Sekretáriu Estadu maibé ha'u Sekretáriu Estadu polítika, iha podér governasaun tanba nia mak ema númeru um, kona-ba mak rende fali ho máfia sira. Tuir observasaun Timor Post iha Parlamentu Nasionál durante ne'e, deputadu no deputada sira ladún levanta ka foti problema sira kona-ba povu nia halerik, maibé defende liu ba ida-idak nia munisípiu, no defende ba ida-idak nia partidu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.